Ketika batuk, menutup mulut dengan menggunakan lengan baju bagian dalam saat batuk dan bersin. Lalu, menutup hidung dan mulut menggunakan tisu, lalu segera buang ke tempat sampah. Ambil hand sanitizer, lalu semprot ke seluruh bagian tangan. Bersihkan sampai benar-benar bersih. Cara lain adalah mencuci tangan dengan sabun, lalu membilasnya dengan air yang mengalir. Untuk semua orang, disarankan menggunakan masker. Baik itu masker medis maupun masker kain.